12 juin 2017. Ne sois pas dans l'empressement, pas plus que figé dans le passé. Et ni la honte, ni l'orgueil ne pourront t'accabler. Je viens libérer. Je t'ai vu, je t'ai regardé, entendu, écouté. Qu'as-tu dit? Qu'as-tu pensé? Qu'as-tu recherché autre part que dans mes beaux quartiers? Je t'ai accompagné comme l'astronaute sur Terre en train d'explorer. J'ai visualisé ta petite lumière intérieure en train de vibrer, tout en joie de s'illuminer. Je t'ai imaginé fleur, courant parmi les fleurs de mon grand jardin d'ailleurs. J'ai souri à cette pensée de créateur. J'ai soufflé sur toi comme sur les ailes d'une libellule en mouvement. Et j'ai perçu des parfums, des effluves au bel accent, notes anciennes et vagues de grande-mère, odeur de sainteté, de la pureté sacrée. J'ai attendu, patient, bienveillant, et comme l'arc-en-ciel, haut en couleur, réjouissant, j'ai penché mon grand esprit comme un grand corsage, et j'ai dit, allons voir cette côte de plus près, à son côté. Il y a là, par là, de belles valeurs assurées. J'aime l'allure de cette maison aux murs blancs élevés. J'en ferais bien ma chambre de maître, attitrée. Je saurais bien l'entretenir, la garder. J'y ferais régner mon or, ma paix. J'enverrais là les petits-enfants de mon jardin. Je sais à l'avance que ma bien-aimée les aimerait. Elle leur parlerait de douceur et d'inspiration, enveloppée de bonté, de beauté. Je l'écouterais, ravie, tandis qu'à mon sens, le surnaturel est bon. Je recevrai le chant nouveau, celui de son adoration. J'ai ouvert mon cœur comme les bras d'une grande-mère. J'ai dit à mes serviteurs, laissez passer cet enfant, femme de l'ex-père, sortie du ventre du monde. Je veux l'élever. J'ouvrirai son chemin. Je soufflerai à ses côtés, et des murs d'eau d'abîme vont se soulever et s'écarter de ses pas. Je les renouvellerai. Je mettrai en lumière la lumière qui est en elle. Je la ferai rayonner, ma petite à l'arrière. Je dirai, comme on dit aux petits enfants craignants, à la fois les princes et le roi, même charmants. Approche, petite, n'aie pas peur. Il m'a plu, à moi, ton Seigneur, de te tendre la main et te faire entendre ma douce voix. Ne la crains pas. J'ai horreur, moi aussi, de la violence, de la peur. Approche, viens. Je sais apprivoiser les fleurs. Je te rendrai plus sûre et mieux assurée. Je te cacherai près de moi, en moi et sur mes hauteurs. Nul n'osera venir jusqu'ici s'il est mauvais et mal intentionné. Rien ni personne ne pourra, dans ma main, venir prendre afin de dérober. Tu seras chez moi comme dans l'arbre de vie, protégé, bien gardé. Tu pourras t'y réfugier. Tu apprendras à t'en approcher sans crainte. Tu aimeras t'y reposer. Ma perle, je t'ai rendu ta pureté. Tu es propre, blanchie, immaculée. Fais silence maintenant que ta peur et tes doutes sur moi se sont tus. Ils ne reviendront plus. J'ai chassé par mon souffle le mauvais vent de la terreur. N'oublie pas, bien-aimé, la bonne parole de ton frère, la parole sûre de ton père. Je t'aime. Oui,
je t'aime. Et 7 fois, et 77 fois, et plus encore que cela, je t'ai pardonné. Tu l'es, Gracié. Tu es ma petite, comme une sœur protégée. Tu ne craindras ni homme, ni autorité. Tu ne redouteras plus l'abîme dans les bras d'amour de ta haute mère, de ton père. Oui, tu es héritière de mon or, ma lumière. Je vais t'entourer d'une grâce parfaite, l'amour au-dedans et autour. Au milieu de mon petit troupeau, tu te tiendras, à genoux ou debout, mais jamais on ne te délaissera, jamais on ne t'abandonnera. Tu pourras marcher sur la terre, sans sombrer, dans les grandes eaux mortes, sans sel, infestées. Tu pourras marcher au-dessus. Et tu souffleras de ta bouche le vent de mon esprit, afin qu'il puisse parler. Je ferai remonter des perles de l'abîme. Oui, tu entendras de loin leurs lamentations, mais sous le pied pesant de mon inclinaison, il y aura, sainte et magistrale, détonation. Les petites créatures remonteront des bas-fonds. Et toi, par ton filet d'amour qui ne se rompra pas, tu pêcheras. Tu accumuleras les gains de mon royaume et la dette régressera. Je comblerai les coffres de mon grenier. Je remplirai mon cœur, ma carrière, de nouvelles pierres précieuses, bijoux hors de prix pour ma couronne de roi. C'est ainsi que j'accueillerai mes petits. Mes brebis, je les appellerai. Je te montrerai le chemin, je t'indiquerai où aller, quoi dire et comment aller les chercher. Tu les verras, tu les reconnaîtras, et c'est alors que tu m'appelleras, afin que j'élève la voix et que j'abaisse mon bras. J'étendrai ma main comme un éclair, une ligne surnaturellement créée pour pêcher. Et quand je dirai « Venez, revenez à moi », vous qu'on a égarés, vous qu'on a écrasés comme des raisins pressés, vous qu'on a tenté d'attirer pour vous faire couler, pour que vous vous enfonciez, vous perdiez, pour que dans les ténèbres d'une nuit obscure, vous vous enlisiez, pour que la lumière ne puisse vous trouver, pour que vous ne puissiez jamais être saint, restauré. Oui, quand je dirai du haut de ma chair, mon trône, ma montagne, ma sainte cité, venez, revenez. Quand je vous aurai attiré par mon chant d'ange, signe de l'Éternel, vos yeux s'ouvriront, comme si la pointe d'un iceberg du ciel perçait au cœur même de vos terres. Dans le noir, une pointe de lumière jaillira. Dans votre esprit, une nouvelle intelligence, comme une fleur, germera. Vous verrez en elle comme un phare au milieu d'une mer. Dans l'océan agité de votre être, je viendrai et je marcherai encore et je parlerai encore. J'élèverai ma parole contre le vent qui suscite la distraction par l'interférence, la collusion, la dégradation. J'empêcherai ces remous de se former. L'agitateur de fosse sera immobilisé et lié. Je dompterai son vent contraire, dominant. Je régnerai sur lui, moi, l'unique tout-puissant. Et tandis que je le paralyserai, mes petits poissons pourront aller et venir en toute aise et sécurité. Je les rassemblerai. Je reviendrai pour les ramener. À la surface du jour, je les compterai, je les comptabiliserai, je les recenserai en dernier. Je m'assurerai
qu'aucune de mes perles ne manque à l'appel. Sur ma rive, je l'ai déploierée, loin du désert, loin de son abîme asséché. Je ferai résonner mon cœur de joie. C'est ainsi que bientôt, je les secourrai, mes fleurs d'Élysée. Je les secourrai. Par mon vent, je les ferai vibrer. Dans mon chant, je les réunirai. Comme un petit chapelet de perles, de petits grains de sable par milliers de fois alignés. Si polis par ma main qu'ils en brilleront, ils étincelleront comme des étoiles pour éclairer les rues, les villes, les pays, les nations. Venez déjà, vous à qui j'ai ouvert les yeux et les oreilles, le cœur en premier. Assoyez-vous, tranquille, aux premières loges de mon église. Soyez sages, mes petits poissons. Serrez-vous les uns contre les autres au milieu et autour de vos bancs. Ne vous éloignez plus du maître que vous discernez bien et mieux qu'avant. Il est à l'avant, lumière à vos pieds, serviteur pour ses dévoués. Recherchez sa pensée, sa parole dans le livre d'or, de lumière, l'esprit de vérité. Affermissez-vous en elle, par elle et grâce à elle, puis plongez. Osez vous aventurer dans le grand courant tout-puissant de la Sainte Trinité qui vous gardera des eaux troubles, tourbillonnantes et troublées. Il y aura des dangers. Soyez donc aussi vigilants que l'a été celui avant vous, qui ne s'est pas endormi sur son ouvrage créé. Il ne s'est pas assoupi. Bien reposé, il œuvre et compte y arriver à ce but fixé, l'accomplit déjà en vérité. Soyez fermes, soyez confiants, et vous serez les témoins de son œuvre capitale et de son résultat plus qu'international, au-delà du sidérant et même du sidéral. Enlevez vos œillères, voyez les choses en grand, de très haut. C'est ainsi que l'on considère la réalité. Il faut de la vision et surtout de la hauteur. Une fois bien élevée, une fois remplie de sainteté, la vérité étant sa majesté. Les principes du royaume des cieux sont restaurés dans l'esprit révélé. Ceci n'était qu'un extrait du chant nouveau, un avant-goût de l'éternel. Sérénade du fiancé d'en haut pour sa bien-aimée d'en bas. Un petit couplet à chanter en chœur, à apprendre par les cœurs assemblés par amour, pour vous insuffler du courage, une foi ravivée, une joie renouvelée. En Christ seul est mon espérance. Et sa justice est mon assurance. Il est devant Dieu, mon appui, et je n'en veux point d'autre que lui. Christ seul est mon espérance, et sa justice est mon assurance. Il est devant Dieu, mon appui. Oh,
Christ seul, oui, en Christ seul, est mon espérance. Sa justice est mon assurance. Oh oui, mon assurance. Car il est devant Dieu, mon appui, Yeshua. Oh Yeshua. Je n'en veux point d'autre que lui, mon Yeshua. Alléluia. Alléluia. Je veux chanter pour lui mon chant d'amour. Yeshua. Oh Yeshua. Mon adoré, toi que mon cœur a choisi d'aimer et d'honorer. Yeshua, oh Lord, Seigneur des Seigneurs, Alléluia, je suis pour toi, avec toi, en paix. Jésus. Tu es là, Seigneur. Tu es là, Seigneur. Oui, tu es là. Oh Lord. À toi l'honneur. À toi la louange de mon cœur. Jésus, Yeshua, Fils de l'Éternel, mon Seigneur, Roi des rois. Jésus. Alléluia. Oh Lord. Oh Seigneur. Nous te suivons, Seigneur. Nous sommes un avec ta parole. Ta parole est puissance. Ta parole est vérité. Ta parole est amour. Amour et de la vérité. Alléluia. Jésus, notre roi. Je bénirai l'Éternel en tout temps, et à jamais mes lèvres le loueront. Mon sujet de fierté, c'est l'Éternel. Que les humbles l'entendent et qu'ils se réjouissent. Venez proclamer avec moi que l'Éternel est grand. Exaltons-le ensemble. Moi, je me suis tourné vers l'Éternel, et il m'a répondu. Oui, il m'a délivré de toutes mes frayeurs. Qui regarde vers lui est rayonnant de joie, et son visage n'aura pas à rougir de honte. Un malheureux a appelé, et l'Éternel a entendu, car il l'a délivré de toutes ses détresses. L'ange de l'Éternel campe autour de ceux qui le craignent et les délivre. Goûtez et constatez que l'Éternel est bon. Oui, heureux l'homme qui trouve son refuge en lui. Craignez donc l'Éternel, vous,
membre de son peuple saint, car pour ceux qui le craignent, il n'y a pas de manque. Le lion peut connaître la disette et la faim, mais pour ceux qui se tournent vers l'Éternel, il ne manquera aucun bien. Venez, mes fils, écoutez-moi, et je vous apprendrai à craindre l'Éternel. Qui désire une longue vie? Qui souhaite vivre de nombreux jours pour goûter au bonheur? Qu'il veille sur sa langue, pour ne faire aucun mal, qu'aucun propos menteur ne passe sur ses lèvres. Détourne-toi du mal et fais ce qui est bien. Cherche la paix avec ténacité. Les yeux de l'Éternel se tournent vers les justes. Son oreille est tendue pour écouter leurs cris. Mais l'Éternel s'oppose à ceux qui font le mal, pour ôter de la terre jusqu'à leur souvenir. Lorsque les hommes justes lancent leurs cris vers lui, l'Éternel les entend. Aussi, il les délivre de toute leur détresse. Car l'Éternel est proche de ceux qui ont le cœur brisé. Il sauve ceux qui ont un esprit abattu. De nombreux malheurs atteignent le juste, mais l'Éternel le délivre de tous. Il veille sur ses eaux, aucun d'eux n'est brisé. Le malheur fera mourir le méchant, les ennemis du juste porteront leur condamnation, mais l'Éternel sauve la vie de tous ses serviteurs, et ceux dont il est le refuge ne seront jamais condamnés. Il est écrit dans Ésaïe 52. Réveille-toi, réveille-toi, Sion, pars-toi de ta force. Mets tes vêtements d'apparat, Jérusalem, ô ville sainte. Car désormais, ni l'incirconcis ni l'impur n'entreront plus chez toi. Secoue donc ta poussière, relève-toi, Jérusalem, installe-toi, délivre-toi des chaînes qui enserrent ton cou, toi qui es prisonnière, dame Sion. Car voici ce que l'Éternel déclare. Puisqu'on vous a vendu pour rien, ce sera sans argent qu'on vous libérera. Car voici ce que déclare le Seigneur l'Éternel. Mon peuple est tout d'abord descendu en Égypte afin d'y séjourner. Ensuite, l'Assyrien l'a opprimé sans cause. Mais à présent, ici, qu'est-ce que j'ai à faire, demande l'Éternel. Puisque mon peuple a été pris pour rien, ses oppresseurs se vantent, déclare l'Éternel, et à longueur de jour, son nom est outragé. C'est pourquoi mon peuple va savoir qui je suis. Oui, il saura en ce jour-là que c'est moi qui ai dit « Je viens ». Comme il est beau de voir sur les montagnes les pas du messager d'une bonne nouvelle qui annonce la paix, qui parle de bonheur et qui annonce le salut, qui dit à Sion « Ton Dieu règne ». On entend tes guetteurs. Ils élèvent la voix. Ils crient de joie ensemble. Car de leurs propres yeux, ils voient l'Éternel arriver de nouveau à Sion. Poussez des cris de joie. Ensemble, faites éclater votre allégresse, vous, ruines de Jérusalem. Car l'Éternel a consolé son peuple et délivré Jérusalem. L'Éternel a manifesté sa puissance et sa sainteté aux yeux de toutes les nations. Et tous les confins de la terre verront la délivrance qu'apporte notre Dieu. Partez, partez, sortez de là, ne touchez rien d'impur, sortez de cette ville, purifiez-vous, vous qui portez les ustensiles de l'Éternel. Vous ne sortirez pas en courant à la hâte. Vous ne marcherez pas comme des fugitifs, car l'Éternel marchera devant vous, et le Dieu d'Israël fermera votre marche. Voici, mon serviteur agira en toute sagesse. Il sera haut placé, très élevé, grandement exalté. Beaucoup ont été horrifiés tellement son visage était défiguré et tant son apparence n'avait plus rien d'humain. Car il accomplira le rite de l'aspersion pour des peuples nombreux. Les rois, à son sujet, resteront bouche close, car ils verront eux-mêmes
ce qui ne leur avait pas été raconté. Ils comprendront ce qui ne leur avait pas été annoncé.